Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage. Garde-moi de tout naufrage, blanche étoile du matin. Lorsque les flots en courroux viendront menacer ma tête, calme la tempête et rends pour moi le ciel plus doux. Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage, garde-la de tout naufrage, blanche étoile du matin. Combien d'écueils dangereux sur cette mer inconnue, découvre les âmes abus par toujours lumineux. Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage, garde-la de tout naufrage, blanche étoile du matin. Mais si jamais ô douleur sombrer ma barque légère, que je puisse à ta lumière réduire en débris sauveurs. Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage, garde-la de tout naufrage, blanche étoile du matin. Fais briller un ciel d'azur, dissipe tous les nuages, et que malgré les orages, mon cœur reste toujours pur. Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage, garde-la de tout naufrage, blanche étoile du matin. Quand viendra mon dernier jour, éclaire étoile chérie, mon départ de cette vie pour un plus heureux séjour. Astre béni du marin, conduis ma barque au rivage, garde-la de tout naufrage, blanche étoile du matin. Voilà, Marie-Jeanne est toujours là, toujours en forme. Bonsoir et bienvenue à tous pour cette traditionnelle veillée Noël en Picard. Un poète patoisant disait « De même que les vestiges des monuments sont les témoins de notre histoire et qu'ils méritent d'être sauvegardés, j'ai pensé que notre patois local, notre parler populaire, méritait de faire partie de notre patrimoine. Notre langage oral plonge ses racines dans notre passé et porte les traces des nombreuses influences que notre région a pu connaître, ainsi que des coutumes, des habitudes, des événements qui ont marqué nos communes. Et un autre disait
Les poètes patoisans ont senti qu'en se servant d'un parler qu'ils affectionnent, ils peindraient plus exactement les beautés de leur pays, ses coutumes et ses mœurs. Le patois, avec ses archaïsmes curieux, a plus que le français une grande puissance d'expression. Il a d'heureuses trouvailles qui ne sauraient avoir d'équivalent dans une langue plus pure ou plus savante. Il y a des comparaisons, des raccourcis, des nuances, des familiarités, un pittoresque enfin, où il y a un peu de l'âme du pays. Merci à Georges, merci à Alain, merci à vous tous d'entretenir si bien cette âme de notre pays. Je voudrais vous demander, d'applaudir Marie-Jeanne, qui a 93 ans, et j'ai un trou doute sur vous dire. C'est vrai qu'elle pique un petit qu'elle a 93 ans, je ne sais pas si y en a pour l'excuse. Je vais aller coquette, hein, comme si vous voulez que je vous dise. Ah oui, et demi, j'ai oublié. Et demi. Voilà déjà. Noël, c'est la fête et de la paix. On peut rêver, il faut rêver. Il faut rêver qu'un jour, la paix soit sur la terre, mais aussi d'un toucher maison, d'un toucher famille. Alors, d'ouvrir l'eau de Tartou pour partager ensemble un veillet, pour moi, c'est un vrai bonheur. C'est vrai que chez l'église, elle est vraiment pleine. Je vous remercie Tartou d'y être là quand même. Hein. Mais si on sommes l'eau Tartou, c'est grâce à l'abbé Auchard qui nous accueille dans son église. Merci l'abbé. Merci aussi à monsieur le maire, puis à ses conseillers qui sont là, avec nous, et au queue, hein, souvenez-vous au queue. Et je vais vous présenter nos conteux, nos canteux, chez eux qui vont faire vivre nos soirées. Alors, Jeanne Boulogne, des clients, des tapes qui n'ont point hésité à traverser Sporose. Nous, Comte Bercoué, Robert qui a écrit un canchon de Noël, t'en souviens-tu? Michel avec Esnorg là-bas pour vous accueillir. Et chez Coral Croque-Note, hein, qui va tout à l'heure faire vibrer nos églises avec du canchon du monde entier. Et je n'oublie point, bien sûr, nos amis, t'en souviens-tu, qui ont préparé nos soirées. Il y a aussi des associations qui sont là. Hein. Alors, il y a un usage traditionnel hein, qui apporte un touche d'authenticité. Ils sont fidèles au poste Tartou. Il y a Berck Patrimoine, il y a Berck à toute Baudet, Nayon qui a été malade au dernier moment. Il y a chez Géant, chez Riverain de Saint-Jean-Baptiste. Nos fêtes ne sont pas réussies sans vous, Bercoué, puis Jean d'ailleurs, qui remplit chez nos églises. Alors, à vous, Tartou, du fond de ma cœur, et je vous dis merci. Et bien, une chose de parenthèse, et c'est que vous êtes généreux. Puis que vous avez à cœur et de faire un vieux Noël à tous nos prêtres. Alors, quand nos blancs bonnets vous passez, participez au Noël et nos curés, merci pour eux. À cette heure, ben, régalez-vous avec tous nos accents de Picardie. Père Nadine, et t'en souviens-tu d'un rêve d'une nuit de Noël? Je m'engouffre par la grande porte, vers cette fameuse lumière. Vous savez, celle que l'on dit si belle, lumineuse, accueillante. J'avance, emportée, aspirée avec violence, mais sans pensée, sans joie, sans haine, sans peur.
Le temps est infiniment long, indéfinissable. Soudain, une lueur bleutée apparaît au loin du tunnel. Au fur et à mesure que je me rapproche, elle prend une intensité plus palpable. Je ne comprends pas très bien. Puis, brutalement, je me retrouve dans un petit port des pays du Nord, là-haut, où le crachin allonge les nuits et courte les jours sous la grisaille infinie. Attaché par une chaîne, je ne me sens pas bien. Le vent contre mes flancs se jette furieusement. Me voilà prisonnière d'une enveloppe de bois. Me voilà devenue barque. Ma coque craque, la chaîne grince. On dirait qu'à chaque mouvement, elle va se briser et me libérer. Une nuit, plus terrible que les autres, l'amarre se rompt et me voilà livrée aux éléments furieux. Comme un bouchon, je flotte, au gré des flots, mais délivrée, enfin. Durant de longs jours, je tangue et descends lentement, découvrant avec curiosité toutes ces grèves inconnues. Je descends toujours, ne m'inquiétant point du lendemain, poursuivant mon but. Je continue ainsi longtemps sur l'océan, ballotté de ci, de là, à la dérive, pensant à chaque instant, à chaque coup de boutoir, à chaque assaut des flots me disloquer. Mais celui qui m'avait amoureusement conçue m'a construite si solide que je résiste à tout. Enfin, après des jours et des lunes, se dessine au loin un blond rivage, un ciel bleu, des douceurs inconnues, des rumeurs et des odeurs insolites, un soleil ardent, radieux, la chaleur enfin. Petite barque éprouvée, tout doucement, au milieu de longues pirogues colorées, je m'échoue parmi les cris d'une foule bigarrée, animée, chantant une incessante mélopée et tout occupée du retour des pêcheurs dans une joyeuse pagaille. Avec un plaisir indicible, je savoure toute cette agitation, laquelle s'éloigne décrescendo avec la tombée du jour. Puis, je reste seule devant un soleil rouge-feu s'enfonçant dans la mer. Je lève mon regard vers le ciel, maintenant assombri. De longues files de pélicans passent et s'éloignent dans le bruissement de leur vol élégant et en lignes infinies. Soudain, l'éblouissement de la première étoile, la plus brillante, la plus rayonnante, celle que les hommes du monde entier attendent et espèrent, remplit mon cœur d'allégresse, tandis que la cloche joyeuse d'une minuscule petite église de bois blanc, nichée entre les cocotiers, résonne en appelant les fidèles. Alors, les boubous colorés, les joueurs de djembé, la chorale animée, les hommes et les femmes, vêtus de leurs plus beaux atours, tout ce peuple enthousiaste et d'une gaieté contagieuse s'agite au rythme des chants de fête et d'allégresse pour honorer le roi, ce petit enfant adoré de tous. Maintenant, je comprends. C'est l'Afrique, le Sénégal, qui me berce et m'enveloppe de sa clameur, de son amour, de sa vie foisonnante et de sa ferveur en cette nuit particulière. Chacun apportant gaiement son obol de partage malgré la pauvreté de ses biens. Tout seul, à l'écart, un tout petit garçon pensif qui jusque-là observait tranquille,
quitte le cortège en courant vers le rivage. Il s'approche, tout contre ma coque qu'il effleure du doigt, et déchiffre lentement mon nom en détachant les syllabes. R-E-R-E, N-A-I, René, 2 S-A-N, renaissance, renaissance, renaissance. Il répète en fredonnant à voix basse ce mot qui lui plaît, renaissance. Puis, brusquement, ravi, se met à rire, mais de toutes ses dents. Son rire, en cascade, s'élève très haut pour rejoindre le ciel étoilé, puis dégringole en une succession de petites notes délicieuses, aussi douces qu'un chant de béatitude. Au réveil, il est minuit. C'est Noël. Noël nouvelé, Noël, chantons Noël. Vous allez lire sur chez Programme, il y a un volet de Cangemin. On ne serait pas volé, hein, il y a la même chose, mais seulement tout le monde n'a pas pu venir, nous avons arrangé pour vous faire une belle veillette. J'ai Noël boulonné, et les soleils boulonnés. Prière à Tchéfie et Maclou, Père Louise, t'en souviens-tu? Seigneur, si nous vous envoyons du vin, envoyez-nous de surprise. Que cher bon Dieu, mon Père et ta mère. Seigneur, si nous vous envoyons des pleuves, envoyez-nous un tugrain. Que cher bon Dieu, mon Père et ta mère. Seigneur, si nous vous envoyons des braines, n'y envoyez point trop épaisses. Que cher bon Dieu, mon Père et ta mère. Seigneur, si nous vous envoyons des neiges, ne nous envoyez point au large. Que cher bon Dieu, mon Père et ta mère. Seigneur, chez Noël, comme cadeau je vous demande une belle nuit avec un ciel étoilé, une mer calme, un temps doux. Que cher bon Dieu, pensez à tous nos pères qui sont tes mères.
Jeanne, puis de Saint-Grand-Père. Grand-père, raconte-moi l'histoire des Tchoménages. Il y a un fouet, vous voyez, je tiens chaque match comme la chiconne. Il y a un fouet, un tchoménage qui des porgins. Figurez-vous que c'est un tchoménage qui a droit à un héritage. Ça se passe il y a longtemps avec une histoire. Non, je t'ai pas y de chaud. Il y a des choses, j'ai déjà vu, tu sais. Il y a 2000 ans peut-être. Ben, mais peut-être plus, hein. Lys, un nom, j'ai trouvé Joseph. Et elle, Sven, j'ai trouvé Marie pour l'appeler. Ils espéraient tous les deux que chez l'héritage, ça se ferait ainsi. Il y aurait même pour les chenons, que Jésus. Mais quoi qui s'en passait? Ben, non. Il y avait des Maoués, des mécréants, des moins qu'à-rien, qui attendaient des chlafants pour y faire les 1000 Russes. Quoi qui l'ont fait? Et père, il a dit que flyer. J'ai joué quelque chose. Voiture et je baudais tout de suite. Prends des logs pour les chlafants, puis en route. Il est grand temps. Il y a où être loin comme chose? Non. Zéblo parti dans la nature, avec les baudets sans voiture. Marie couchait sur le cadichon, Joseph avec sa baluchon. Ils ont marché des jours et des nuits, sans pouvoir trouver un abri. Personne n'avait pitié de Dieu. On s'est pris pour des pouilleux qui avaient de fois mauvais queue. Grand-père, si personne n'a voulu Dieu, quoi qu'ils ont fait? Ben, il a fallu que ça soit un vac qui a reçu d'un fond des Schlétas pour faire des plages à chez deux ports misérables. Il est tout étant. Pourquoi? Et parce que, vu que minuit, à l'enfant, il est tout l'eau. Hein? Port côté. Marie, elle l'a étant bien mal un tortilla avec des pailles. Chez toi, un vinchon des chênes, puis père malheur, il faisait un fouet de voleux. Mais alors, ils ont été niés de quoi? J'ai le vac, puis je baudais avec le moins gros yeux, en voyant un enfant tout nu, ils lui ont donné un mollet de caleur avec tout la laine des cultures. C'est pour vous dire, mes amis de Berg, si nous, au jour d'aujourd'hui, osons nous tuer amènement, même des fouets au nom gramin, faut point sombrer dans le désespoir. Ces étrangers de Mathieu d'histoire, eux n'ont jamais perdu le sourire, et pourtant, ils ont bien vu pire. Alors, chez Ruth et Noé, j'avais une petite histoire. J'ai un texte qui m'a été donné, père et fille, et de Daniel Martin. Daniel Martin, c'est un étapoué qui a d'ailleurs un stade à Saint-Nom. Et puis, devant mourir, il avait écrit un conte de Noël. Les filles, elle m'a dit, alors, et une histoire, on l'irait plus tard, parce que... Alors, c'est Coral Croque-Note. Non. Mais vous savez, des aventures comme Choc-Mieux, on avait grand. Donc, Coral Croque-Note, hein, j'ai une direction Guillemette Fessy et puis Alain Cosset. Donc, si je te demande de faire les patois, tu verras que tu frottes. Alors, même toi, bon. Alors, il y a 4 canchons donc, qui vont nous compter. Et reste tout. C'est un canchon espagnol. C'est comme chez Dieu, chez hommes. Ouais, c'est comme chez le Dempon, puis c'est comme fût d'une maison. C'est le deuxième canchon, ça va être le psaume Chantrouille. L'homme vient au monde comme une fleur, on cope, hatché, il passe comme un ombre, et puis l'androué qu'il a vu, il ne l'a reconnu plus. C'est le troisième canchon, c'est Deep River, c'est un négro spirituel, le témoin silencieux d'un peuple en esclavage.
les 4e canchons, chez Divadoy, chez Anne Canchon, géorgienne. À cette heure, perlons en juin sur un de Tchongouri. Tchongouri, je ne sais pas, c'est un drôle de bête. Et ses souffrances, elle est mienne. Hein. Un Tchongouri, c'est un luth à 4 cordes. Vous voulez que ça, c'est ce que j'ai dit. Isabelle et Tony Leroux au solo. Yeah.
du Christ, d'abord vous, juste pour que je m'en prenne. Especially, je vous le dis. J'étais à la mairie de Marfoulaye. Ensuite, j'étais là aussi. On donne un petit pied. Je suis désespéré par bientôt. C'est vrai. Alors lui, c'est ma collègue. On répond tous les deux à la mairie hier. À ce temps, il était au refuge chez les Bagréliens. C'est ma oublié, hein? La poète. On met un bouton. Non? Je suis les verts. Pourquoi? Peut-être que je vais arriver à peut-être monsieur le maire, là, non? C'est pour l'air? Quel est? Non? Petite pièce, monsieur le maire. On m'avait harfoulé l'année dernière à la mairie, j'étais avec ma collègue, alors je paye à notre salle, une belle salle qu'ils ont à Berlin, médiathèque. Tu les as pas payés les gars, tu t'es battu. Ah ouais, tu t'es battu. T'en remets pas, vous. Non. Ben c'est ça le bouteille qui a volé à la sacristie. Mais venez garder un petit peu pour s'y ordonner à ce temps. Même se laver. Pas à côté de Marie-Jeanne parce qu'elle va connaître. Elle est tournée à l'étape, à l'état intime. Hein, ça les vaille que puis elle allait partir comme ça, là. Hein? Je m'appelle SDF. Avant, c'est au Marcel. Même ça, je l'ai perdu en faisant les poubelles. Ma père, il me disait, ma fille, faut travailler. L'école, t'as pas besoin d'y aller. Alors, je suis parti travailler. J'ai trié avec du pichon. L'ouvrage à main copain. Qui pleuve ou qui vente, j'étais toujours tout seul au suspens. À cette heure, et celui-là, que je solde un cernu, l'autre coup c'est toi ma collègue, mais ma laissaille. Parce qu'un jour, il m'a dit, il n'y a plus de travail ici. Alors, à cette heure, c'est une nuit de Noël, il y a programmé un monde de ces rues. D'où qu'il y a de la lumière, c'est là que je suis venu. Cœur un peu de chaleur,
à la porte de ce restaurant, à renifler ces odeurs que j'avais connues dans le temps. Mais là, j'ai mes pieds tout gélailles, dans mes baskets trop grandes, à rester là dehors. C'est vrai, et que c'est bon du temps. Il y en a qui a pinçant, il me donne une petite pièce, comme ça le fait d'avoir 2 €. Mais les autres, ils sont radins ici, vous le dites. Alors, il me donne une petite pièce comme on donne un bout de sucre à un chien qui tire sur ce laisse. Et c'est pour ça que j'ai besoin d'un famille de Noël. Je n'ai jamais rien eu, et pourtant je me rappelle, quand j'ai tout, Margot, c'est aussi la plus belle nuit. Quand maison à maison, et je porte au guénel, ces gens m'ouvraient plus de porte, et je cantonne canchon. Au guénel, guénel, choupit, chou, allez-y. Lavez vos étoiles et léquez vos pleurs. Si vos filles sont belles, on les laissera. Cantique. Si elles sont pas belles, on les laissera là. Et tralala. Vous avez vu, 2 paroles. Un sourire, aimer pour le cœur, c'est bon. C'est ça que j'ai besoin cette nuit-ci. Pas besoin de vos sous et de vos flaflas et de vos chichis. Ringernez vos pièces, vos pitiés et vos mépris. Dites-nous une petite parole aimable. Arguez-moi dans les yeux, monsieur le maire. Regardez-moi bien. Derrière, il rigole. Ça doit être le conseil, ça, non? Laissez-moi passer, que demain ça sera mieux. Ah, c'est sûr, monsieur le maire, c'est pas vous faute, qu'il n'ait plus rien. Alors, au passé votre main, et passez plus amis. Et je vous réponds d'une faute que je gâche vos fêtes plus belles. On n'a pas le droit d'être triste. Allons, à une nuit pareille. Surtout, mais je vous le dis, là-haut dans le ciel, chacun a son étoile. C'est pour tout le monde tout pareil. Celle-là, elle brille plus fort qu'une nuit il y a bien longtemps. Il a redonné l'espoir en montrant à ce pauvre éléphant. Mais je sais qu'un jour, une étoile, elle se rallumera. Et je serai plus le même homme. Et quand le jour il se lèvera, allez, même si c'est pas vrai, on m'empêcherait pas d'y croire. À cette nuit-là, à ce petit enfant-là, qui pour lui s'appelait espoir.